Чӑваш Енре тӗп аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑранпа сывлӑх центрӗсене самай хӑтлӑлатма май килнӗ. Ку ӗҫре федераци проекчӗ те нумай пулӑшать. Росинка физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центра кӑҫал тренажерсем туянма 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне футбол уйне, чупмалли ҫулсене, волейболпа баскетбол лаптӑкӗсене ҫӗнетнӗ. Учрежденин малашнехи тӗллевӗсем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫуллахи сменӑсем вӗҫленнӗ пулин те физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центр пушӑ тӑмасть. Хальхи вӑхӑтра кунта спортсменсен ултӑ команди хатӗрленет. Вӑл шутра ҫӑмӑл атлетсем, футболистсем тата ишекенсем. Вӗсем пирӗн пата Мускав, Сарӑту облаҫӗсенчен тата Питӗр хулинчен килнӗ. Кӑҫалхи сывлӑха ҫирӗплетмелли кампани вӑхӑтӗнче Росинка центрта ҫӗршыври 2000 яхӑн шкул ачине йышӑннӑ. Вӑл шутра Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисенчи 500 ытла спортсмен кунта тӗрлӗ шайри ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Унсӑр пуҫне Артек лагерьти программӑна тӗпе хурса кӑҫалтан сакӑр 17 ҫулхи ачасене парӑслӑ спорт енӗпе аталантарма тытӑннӑ. Кун пекки республикӑра халиччен пулман. Вӑл пилотлӑ проект шайӗнче пурнӑҫа кӗрет. Яхтсменсем кимӗпе ҫӳреме хӑнӑхаҫҫӗ, терминсене шӗкӗлчеҫҫӗ. Ҫитес ҫул регионти спорт министерстви ку енӗпе тата ытларах ӗҫлесшӗн. Халь ӗнтӗ куратпӑр, пирӗн парусный спорт текен отрасль енӗ аталантарасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн Пӗчӗк пӗчӗк ача касах мар ӗнтӗ, 12 ҫулхи ачасем валли вунӑ лодка илесшӗн, 12 ҫултан аслӑраххисем валли тепӗр пиллӗк лодка. Ҫавӑн пекех икӗ катер тренерсем валли илесшӗн. Ҫавӑн пекех под понтон лартасшӑн, чтобы ҫав лодкӑсене вырнаҫтармашкӑн. Халӗ инженери коммуникацийӗсене улӑштарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Малашне Росинка ҫумӗнче физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хӑпартасшӑн. Канакансемпе спортсменсем валли тепӗр бассейн пулӗ. Паянхи куна проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫурта ҫитес икӗ ҫулта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн валли правительствӑра укҫа-тенкӗ шыраҫҫӗ. Ҫывӑрмалли корпуссене вара тӗплӗ юсав кирлӗ. Вӗсен хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул ҫыран хӗррине тата пляжа тирпей-илем кӗртесшӗн. Вӑйӑ лаптӑкӗсен хӳмисене ҫӗнетесшӗн, тюбингпа ярӑнмалли тӑвайкки, вӑрманти вӗрен паркӗпе скалодром хута ярасшӑн. Унсӑр пуҫне 2024 ҫулта Росинкӑра кӗпӗрнаттӑр лагерьне йӗркелӗҫ. Тата вӑл спорт туризмне аталантармалли центр пулса тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.